Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Itay pa'y apag na Andres lakay. Apay aya. Ay, umadan iti kalay sa tikabsat ko. Ngam awan pa'y pulos ti makukwartamit. Apay, adabayadan niyo? Sandamot kiti adumaw dawat. Ngam pampanunutak lang ti kwarta nga aramaten tayo. No matendar tayo iti kasarda. Saan mat amasapol adakkel agatad ti may tugot lakay? Tinapatag kat ada pang regalo kan pagplete tayo. Mabalinan ti 5,000. Naa, uman anay ayamat ti 5,000. Mano kumaaya? Ay kat 15,000 kumaa. Ay nawaw, nagdakkel matan? Wen, tapno sigurado. Anyat amom ngay. Ang mga nagkasapulan tayo iti kwarta. Kabayatan ti kaadda tayo ijay. Agtipid tayo nga Narigat mat no umutang tayo. Isupay manan ang mapampanunot. Siya akong panunot iti pamuspusan bakit? Kitaam tasaan manan akong kumpurmi agamit ti salsaldam dita. Ado ka di pa'y ti ipaaramid mo, Mari Lorna? Agparuot kan agpamula akpay mare. Apay ka de. Adang amin lakad minton umaya lawas, Mare. Kasarti kabsat nila kay ko. Manong aldaw yu ijay mare. Talo aldaw laang mutkit di Mare. Di urayan ka. Saan aras ti ipaaramid mo, Mare? Saan matkit de mare. Umatender kayo pa'y Ituloy tanto nagsubli kayo. Tapno makainanakak matlaang. Agyaman naklaunay tamawatan nak, Mare. Anya ti aramiden ta ita, Mare? Ituloy ta ati aramiden ta idi kalman mare. Numalpas, rogyan tameten ti agruot. Umunakan ta sumuro takto. Gumatang akpay iti meriendata. Kung naklakit din o sino tinakamotor si Mangpet, si kamot kayang pari. Ang mga nod ti kwartam dita, pare niko. Ay nawaw, an-anwam ti kwarta o pari. At dangamin ti lakad mi inton Lunes, kat kurang ti cash on hand mi pare. Umutang ka pari. Saan pare? Isaldak ko mati motor ko. Anyo, Di ka madanagan. Ta saan mo't amabayag pare? Uray makabulan laang no iso. mano ti pangisaldam iti motor mo pari. 15,000 lang pare. 17,000 to. Ti sublikan ka. Agaramit tayo ti kasuratan, akalpasan ti makabulan, katagbayad kan. Ngun pare. Ay, agyaman naklaunay pare. Nalakakaamasit kan. No saan ka lang agayam? Saan ko nga awatan ti motor, nga isang saldam? Ananwam ta motor ti kumparem ni ko anak kaw. Insalda na dito, nanang. Anya? Diyak ko maumanugot, ngam kasapulan na kanumot nga binti kwarto, nanang. Nalaka kalaamaasyan anak kaw. Sapay la kumatag tong palti kumpare mititulagan niyaw. Adati kasuratan ngay naramit ko, nanang. Wan, adati kasuratan. Gamsigon ka na giti kalugaran tayaw. May sama da dyan nga Andres ang narigat akasarsarita no kwarta ti saritaan. Nagtalakak lang kan kuana, takong parik mo, nanang. Ada kan kuana no dadaulan na, ti panagtalag ko kan kuana. Ay nawaw, awan matan ti motor tayo lakay. Diyak matan makita. Di ka di madanagan bakit? Saan dati nakaw ti motor tayo? Ay nawaw, nang iparadaam nga rod. Iti ayan da pari ni ko bakit? Ay nawaw, apay nga da iti ayan ti kumparem da ita motor Ala, ito, kalpasan ti makabulan. Ang pudno ka man kanyak? Insaldam ka di ti motor tayo? Uwan bakit?
Ay na, Andres aya. Saan ka di nga imbagakan ka? Saan akong kompormiti salsaldam? Kasapulan tayo nga rod ti kwarta, bakit? Day tatibagbagakan ka. Masapul adakkel agat at ti ibulsam no adda papanam. Di mo panunutan asikan tumat lang tagparikot no pa nagbabayadan. Naa, adamat ti motor ni Andres iti paraangan nyo, antikora. Ay na, insalda na kun kasinsin mo anikaw. Anya, ket no agdinamag dito'y lugar tayo ti style day nga Andres no adda ti gamit nga isaldana. Ay, anya nga minan ti masapul mo kaanakan. Umay ko lang itudtoy natin kada kayo, ante. Ay na, nagadumag kaanakan. Nagalaam itinatang. Mula mikin nanang, ante. Nabayag mat nga minan idinaudi asim marungkar kayo ije balay. Kagagay ati ano si pakakumikuman na. Busy ak mga men nga agar-aramin iti pigadan. Iso adya kun masangaw tiyag bulak baul. Nalpasan ti kasar ti kabsat mo lakay. Agawid na yun Intun bigatan, bakit? Ay nawaw, kasano mo ti trabaho nga agunuray ngay? May saal daw lang, mate. Wen angam sayang ti maisal daw. Tapno makapag-relax ka mo't laeng, Ti bagamkit de, kayat mo ama ibus ti kwarta binulod mo, sakbay nga agawid ka. Arak tumanan ti papanan ti nabat-bati a kwartam. Ay, italaeng, mate, bakit? Wen ngam adda nga rod pangalaam iti bayad mo. Siyak to ti agdiskarte. No siya, agawid akon. Umuna kami nga agawid ka dagiti ubing. Adamat kit din ni nanang ang mga wir kadakwada no agtrabaho Ne, kat si ka, no kasta ti planom. Di sige. Awan mo ti manglakpad kan ka. Maibagam ti kastaga puta adda pa'y kwarta nga igam mo. Ala gastos now, parikot later. Da kayo laang samot kadagiti ubing tinagawid, maray. Wen tasaan mo't akayat ni Andres ti agawid mare. Ada nga min igam na kwarta ket. Ayun, nadamag ko nga insalda na ti motor na iti kasinsin ko. Kasta nga rod mare, 17,000 ti bayadan na iti kasinsin mo. Dakkel mo't gayam. Wen ata nagturad mo't mare. No kasta nga min nga da papanan na, masapul adakkel agatad ti ibulsa na, uray saan mo't akasapulan. Isuntumit lang ti agparikot no pa nagbabaya dun. Dahil tati ibagbagak kan kwa na. Ngam nagtangkan ti ulo na mare. Iso pa yan ti agdisdesisyon. Di nakpay mat salud-sudan sakbay nga agdesisyon. Una yan ti kasta klase ti asawa, mare. Sakit ti ulo. Iso nga agdwa-dwa ak ama ki asawa. Ta mga numakatumpong ak iti kaskin nila kay mo. Ay katlala ingam ti agpili amare. Tapno saan akas kanila kay ko ti mapilim. Ada ka din swildom ni ko anak kaw. Ne, an-anwam ti kwarta. Nanang, Adalaan ko magatangag. Kurang ngamin ti ganansya kadagiti pigada na lakok kahit. sa anak pa yan nagsweldo. Nga madami ti urayag abayad ni Pari Andres, nanang. 17,000 na yay. Ay, wan. Makabulan ang tinsalda na ang motor na ito no may alawas. Nanang, makabayad mo't siguro. Ta makabulan mo't tinagtulagan mi. Sige. Ano sa klangan nga orayan ti bayad ti kumpare manakaw. Makabulan ang ti motor nga insaldam. Apay adi mo panalaan. Kurang nga rod ti kwartak, bakit? No anya tinagtulagan nyo iti kumparem, agtungpal ka. Kahit anya nga rod ti maaramidak no kurang ti kwarta. Ay nawaw, saan ko naparikot dayta? Makauray mo't siguro ni pari Nico. Nagturad kan tumat nga umutang iti dakkel agatan. Masapul aya nga min adakkel ti kwarta nga ibulsam no kasta nga agbulakbul ka. Ay, bakit? Amangan kid din no adda ti tangdan mo dita. Tabulodek pa'y. No addaman, igatang ko ti mausar dito'y balay. Apay nga minaginastos mo amin ti inutang mo. Manulaang matiplete tayo Saan pa'y nga imabot iti 5,000? Noo, adda pa'y mo't ti motor ni Andres, nanang.
Sa mga imay ni Andres. Kunak lagi di, na imay na inala itay. May saal daw ang nagururayak. Nga mawam magtimay. Na, apay ngay. Anya nga tanumapan kalangan iti ayanda. Ay, man laangan. Ang mga nunalipatan na, nga dati responsibilidad na kanya. Apay ngay pare, nalipatam samot, tirumbang abayadam kanya. Ay, kastoy ngamin pare. Diyak kaya't amangag, ti anyaman arason mo pare. Tanagtulagan da, kat makabulan laang. Ay pare, awan pa'y ngamin ti kwarta kita. 800 pesos laang ti adda ditoy. Ay nawaw, sana babalin di kasta pare. Awan maaramidak pare. Taawan kat nga rod ti kwartak. Kasta nga rudan, ti rason mo. Di ka panunot, iti pamuspusan. Ay, di kamot makaawat pare. Uray danugan na kita. Awan ti mayawat ko kan ka. Pangasim pare, saan tayo nga ubing? Ano sampay ti aguray pare? Kasapulan mi ti kwarta pare. Agbalin ka kumamot a responsable. Ta saan laang asika ti agkasapulan iti kwarta. Saan laang asika ti mangmangan. Ay nawaw, inruar mo mata motor ti kumpare manakaw. Aramatak man laangan, nanang. Anya, Nakabaybayag tumot nga agbayad. Makabulan kunana. Ngamdi. Agdua bulan ng tamotor na nga insaldana. Ngamdi namit ko na nga agbayad. amangan no agungat. Bay tagungot nanang. Ririn to manday ta. Tapno am muna, tirik na no saan nga agtungtungpal iti saritaan ti may sa atao nanang. Marmarwam daya akong pare. Anya pa yung ti mausar ita, Andres. Awanan ti motor. Ay, saan ko pa'y amaala? Takurang kat nga rod ti kwartak. Agin lalaing kan tumat anapan ng isalda. Anya nga ita. Awan matlangan ti aramatan tayo. Nene. Ay, nawaw. Umurmat ti motor tayo dayay. Kat, anya ko maita. Ni pari ni ko dayay Na, apay mat nga inusar na ti motor ko. Agdua bulan mo't pimanen, adi mo inalala. Uray pay. Awan iti saritaan mi. Nga usarin na ti motor ana isalda. Napunuan siguro mo't na. Pinagururay mong tumat ngamin itinabayag. Ay, nas ka na makasaritak daytaan ko. No siyak ti sika, kompleto kit de ti inutang mo. Tapno maalam mo't ti motor mo. Huh, kasaritak Tama nga no magasgasan mo tan. Ita, amomon tirik na. No saan nga tungtong pal iti saritaan ti may isa tao. Motor mat ni Andres ti inusar ni kasinsin niko, antikora. Muwen tadabayag mo't tinday dya ang motor ija balay. No kasta, saan pa'y anak kabayad ni Andres? Wad, isuatap no makabaway. Inusar na din ati motor. Sigurado nga agasok ti agong ni Andres no makita na day tante. Ay nawaw, di uray agasok ti agong kidlapayag na. Sa bagay deserve na. Pasul na mo lang tadi na mo tagtungpal iti tulagan. Usaran mo ti motor ko, pare ni ko. Saan lang nga na minsan na nakita ka? Namin adun adaras. Dakas ka di. Ay, nawaw. Awan iti saritaan tang usaram ti motor ko. Napilitan ka. Tanakabaybayag kamot nga agbayad. Breach of contract inaramid mo. Awan day tayo ti pinirmaan ta kasuratan na niya. Kasano? Na magasgasan ti motor ko. Breach of contract mo tasasawam dito. Umuna iti amin. Sikat isaan na nagtungpal iti makabulan asaritaan ta. Makauray ka man ngamin Aging kakaano nga agururayap. At dakin ka no kayat mo amaala ti motor mo. Agbayad ka adagos. No saan pa yan nabayadan dayta itaabulan. Kukwakon ti motor. Marmarwam ka. Ay nawaw, agdardaras ka matlakay. Nas ka na makabayad akan pare ni ko bakit? Amangan ko naknutagi ko ang nan ti motor ko.
Kompleto ka din ti 17,000? Wen, adda na diskitar ko. Kabailang matgayam nga idiskitaran ka. Pagadalam day ta napasamak Uston ti salda no saan nga importante. Nalawag? Bayada kong ti 17,000 pare. Hey, kabailang matgayam nga ipamuspusan. Ala akong ti motor ko. Wen, mabiit laeng ta irwar ko. Amangan mo't na nagasgasanan day ta. Awan ti pagdanagam, ta inaywanak ti motor, ay nawaw. Irwan mo nga rudin Tapno malpasan ti saritaan. Wan kadi, relax lang. Isublik a kumpleto ti motor mo. Walang labis, walang kulang. Ay, agyaman na klaw na pare. Inton sumaruno, di kan mangisalda iti gamit mo. No di mo amo ti responsibilidad mo. Makaperwisyo ka iti padam a tao, iti kasta ngar aramidam. Ay, nawaw! Nuan niya ti saritaan, agtungpal ka. Agbalin ka a responsable, kat aramidem noan niya ti maiparbeng. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.